41 ұмытып қалғаным үшін минус 1 ұпай. Қанша ұпай еді бұл аяқта? Кім біледі? Кім? Қанша? 41 болды. 41 ма? Керемет. Шатастырып отырмын, майындамаңыз. 41. О, вас қатай бола цифра. 39. А вот точность ұмытып қалғаным үшін минус 3 ұпай. Қанша еді? Қанша? Қанын? Қанша ұпай болатын? Қанша? Қырқыншы болды, осал үш ұпай алатын. Қалай? Қырқыншы болды, үш ұпай алатын. Қырқ болды, дұрыс, молодец. Қанша, нақты қанша? 51. 51, молодец. 51-ге жету үшін намысты қолдан берме. Тоже ары қарай көтеру үшін намысты қолдан берме. Ортаға, мына балаларды туғандар мен туғызғандар болса алып отырсаңыздар, өтініш сіздерге құрметті ағайындар. Ал, маэстро музыка, мәке, бак команда. Дайындаңыз. Кеттік, маэстро музыка! Рахмет, рахмет. Ал, голосуем теперь. Бірінші бол, Мариям! Красавчик. Марс Еманса! Красавчик. Рахмет, красавчик. Мариям жеңді! Марс, рахмет, ты тоже красавчик. Әдемі. Екеуі дейді, бес, бес ұпай. Молодец, рахмет, Алла разы болсын. Рахмет, бес, бес ұпай. Тағы, мына жақтан, Мария ханым. Қыздар, где актив? Қыздар, келіншектер, кел, міне, біреу, молодец. Мәке, жоғарыдан іздесе, жоғарыдан, досыма жақтан, кім бар? Молодец. Ой, мына жігіт кәдімгі өткенде осы жеңген болып кеткен бір тойда. Рахмет, ал. Күшті. Мариям командасына қосылып бара тұрған. Мынау, өз біле ма, аяқта жүрген? Ай, бұл ағам болмайды. Оң жақ, ой, сен оң жақ, наяқа бар ма, аяқта су. Кел, күшті. Рахмет. Есімің? Гүлсім. Гүлсім. Есімің? Алат, молодец. Кет жақын тұрсын, анаңызда бір түрлі ішітті ма не? Кішкене жақын. Ал, Талғат против Гүлсім, Марс против Мариям ханым, алдарыңызда Сойхан би, бұндай би бұрын соңды болмаған, тек қана Нұрланның тойында болған. Ендіше, қанша ұпай болды жаңа? 60-70. Шатасып кеткен үшін минус 6 ұпай. Кто знает? 20 ұпай болды. 20, молодец. Мына жақта қанша болды? 27. Шатасып кеткен үшін минус 8 ұпай. Кто? Қанша? 28. Дұрыс, 28 ұмытпаса, Гүлсім тойда отырсың ғой, есіңе сақтап отырсай. 28 против 50. Әріне қарай көтер, Мәкеңнің абыройын. Марьямның абыройын, давай, маэстро музыка, жібер! Қан болса қайта бересің оң. Ақасы бар ма? Неге біледі? Иә, бар. Жауып кетті, иә. Осыны шығарайықшы. Гүлсім. Гүлсімге берші. Мына ойна кішкене, иә. Ойынға тоймаған сияқтысың ғой. Келші кім сен? Сен келші, мәз. Мықты боласың ба қой осы? Күшті, Талғат. Талғат. Осы мен жіберген дұрыс болады. Итермей білесей. Мен ардақтағай, мынау подарыңның бар ма еді? Сенің атың кім?
Рамза, сен билеген үшін, мә. Ол ен билеме. Ал, маэстро, музыка! Молодец, екеуіне шапалақ бола ма? Оң жақ қайда? Сол жақ қайда? Красавчик, қадар кіпеш. Мен сен мұқты береді кесін. Насын, кетпе, кетпе, кетпе. Есімің кім? Есімің? Аралбай. Аралбай, молодец. Әкеш тағы да, беш Аралбай өте күшті билеп отыр. Аралбай, міне. Қайда жаңағы барып, әкел берін. Ұстап тұр қолыңа. Қолыңа ұста, жаңағы қайда ал. Қолыңа түгел, сен үшін беріп отырмын, біреуге бермесе оны. Аралбай, молодец, Аралбай. Мұнаң бәрі сен үшін Аралбай жинаш үстіне, керемет. Осының ішінен өзіңе ұнаған таңдашы. Жоқ, біреу таңда. Қайсы? А, осын алдың ба? Болды, рахмет. Енді шықпашы сені, рахмет айтал дейді. Жаным ашы. На, Аралбай үшін оны бай! Қалатын қадар үшін. Ахмет, Талғат, тәке, ренжімейсін, сен жең қойды, сен үшін үші пай. Рахмет, тәке, мақты тірісін жіберсей, нәқтан, күшісін жіберсей, Аралбай сияқты. Қанша пай болды? Аралбай болды, басқа. 38. Дұрыс, басқа, басқа. Нарян таным, кәпо, кел, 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 ой, керемет, молодец. Кел, есімің? Нұрсұлтан. Нұрсұлтан, против. О-о, молодец! Бағанынан бері, ә, бәдесін зен. Бағанынан бері, әді, жеңет, Макс. Қанша ұпай болды, нәқта? Білмегенің үшін минус 5 ұпай. Қанша? Кто скажет? Қаны, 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 о-о-о. Сколько? 3. Ана, кстати, қанша? 3. Қаны, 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 қанша? 45. Молодец, 48, жатта басай. Ішін сені кәр? 38. 38 против 48. Есімің? Ерлан Батыр. Ерлан против Нұрсұлтан ба? Нұрсұлтан, сәлем берді. Нұрсұлтан деген есім осы, сәлем бері береміз. Алырдық қағайындар, кеттік маэстро, музыка! Шай! Нұреке, Аджа, дай вот это. Где молодцы? Рахмет, Нұреке. Мен красавчик. Ерлан, красавчиксың. Кім? Ага, Ерлан. Ерланға против кім бар? Мәрем ханым. Кім? Жоқ, Аралбай, болмай. Жоқ, басқа. Кроме него. Кім? Қыстар. Давай, давай. Против Ерлана. Кім? Еркін. Еркін, ерекендер, командан қазайындары, мәкендер. Неше ұпай? А? Сізде жақтан неше ұпай? Емі, қазір ғана келдім. Қазір келдім дейді. Білмеген үшін 8 ұпай, минус. Қанша? 30. 30, молодец. Еркен пайда? Ох, қайтып сен кез бара біліңіз. Аға, ия, дұш. Қанша ұпай? 52 ғой. 52, ұмытып қаған үшін мені 8 ұпай. Кім біледі? Кім? Кім? Қанша? Молодец, сен бұған тұрсың ғой деймін, бағанда бес адам асқа келдің. Қараш против қанша? 30. 30! Жақын тұрсай, билеуге шықтың ғой сені, тұрсай туған бес. Ал, маэстро, музыка. Еркек билеген өзің? Қа? Еркек билеген өзің? Енді қыздар шықпай тұрып қ А давай, кеттік. Маэстро, музыка! Ереке, ереке, ереке!
Молодец, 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 рахмет. Ерлан красавчик. Ерлан үшін, Ерлан үшін, он ұпай! Еркін үшін, он ұпай! Рахмет, рахмет, Мариям ханым. Всего, сколько очко? Білмеймін. Ұмытып қалған үшін, минус 5 ұпай! Қанша? 35. 35! Дұрыс! Сіздерде қанша? 50! 50! Молодец! Ал енді 35 против 50! 50 жақтан, мына жақтан кім шығады? 50! Марскөкі кім шығар біреуі? Мариям ханым! Мариям ханым! Мен естіп тұрып ба? Кім шығады? Қыздар бар ма? Қыздар жақ, қыздар шығыңыздаршы, қыздар. Неужели қыз жоқ мына жақтан? Түгел сұлуларды көріп тұрып. Кім? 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 Ем қорқып жүрсің. О, молодец е. Сенге дұшқа келе басы қойшы. Есімің? Айтуған бол. Айтуған, керемет. Есімің? Нұршақ. Нұршақ, молодец. Көрдің ба? Сойхан билейді мына кісі. Өте любой клубта жүреді бұл кісі. Қанша ұпай сендер жақта? 50. 50. Молодец. Сендер жақта қанша ұпай? 33. 33. Ұмытып қалғаның үшін минус 3 ұпай. Қанша? 32, 32. Ұмытып қалғаның үшін минус 5 ұпай. Қана, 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 мына жігіт біледі, мына жігіт. Қанша? 35 болды. Ойбой, сен ұйықтап тұрсың. Қане деме деп? Ағада 35 болды, минус 3 болды. 32 деді отырсың. Минус 5 деп отырмын қоймай, минус 5. 30, 30. 30, дұрыс мінекей, 30. Керемет. 30 против 50. Дайымыз ба? Are you ready? Are you ready? Ты готов? Готов. Дайымсың? Конечно, дайым. Шыжы ма, шыңы жоқ. Чуха. Шы ма, шы, ху ма, шы, шы. Ал, маэстро, музыка, қазарыңызда, сой, қазарыңыз. Кеттіңіз! Шыр! Айы кетіп, айы, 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 айтуға кайыпқа келіп кетті сонғай айтуға. Рахмет. Ма, үшті. Үшті шықтың. Команданы қарап ет қылдың ғой шығы. Нормальный билейтін біреуін жіберші, аралбай сияқты. Рахмет. Ұрпа мені. Ұрғаның үшін минус 5 ұпай. Молодец, айтуға. Красавчик. Прогресс тарана, айтуға дауыс. Айда. Против айтуға. Тебе, привет. О, молодец. Айтуған. Уже сын қалатысы қойсын, Айтуған. Рахмет, Айтуған. Жаңа кішкентайын жіберіп едік. Енді ұзынын шығардық. Молодец. Есімің? Әсел. Әсел? Әсел против. Бір ойым далаға шығып кетсем ба, деп қоймайды. Айту. Миымды ашытып кеткен үшін минус 5 ұпай. Рахмет. Қанша болды? Қанша. Ашко. Қанша болсын? Минус 5 ұпай. 55. Ұмытып қалған үшін тағы минус 5 ұпай. Кім біледі? Әпкен. Қанша? 40. 40. Молодец. Айтуға 40. Сколько? 25. 25, конечно. 40 против 25. Асель против Айтуған. Айтуған, давай. Делай. Ano, все, чем мы обдел это делаем. Маэстро, музыка, кет, калеки! Давай!
айтуған. Өлдірге кегенге риза болады қазақсыз. Шығардың ғой мен. Красавчик. Ағам үшін Қызылордадан келген. А, Қызылордадан келді. Қызылордадан келіп, осылай билемегенді кім біледі? Молодец. Қызылордадан келген шапалы құрат шығар алмалықтар. Рахмет. Марсель. Айтуған. Мәдеу подарка. Сен үшін. Молодец. Сен үшін 10 ұпай бердім. Молодец. Тағы бір подарка. Тағы бір подарка берші. Әсел үшін берейік, сонымен тойымыз жалғастырайық. Әсел, красавица, сен үшін 10 ұпай. И всего, сколько? Давай. 10 ұпай бердім. Давайте 25. Мен саудаласып, Алла Тағаланың азан шақырған есімін қойылған Нұрлан есімін. Жолдасының есімі Ләззат. Нұрлан дегенде әріптері бар ғой. Н-О-Р-А-Л-А-Н. Дұрыс па? Каждый өзінің есімінің буквалаларына жылы сөз айтасың. Махаббат сөз айтасың, жылы лебіз айтасың. Сөз таппасаң, машинаның затчасын айта бер, жақсы ма? Бірінші ндан бастаймыз. О, ра кетеміз осылай. Келін тоже самое. Л, З, Әп, енді сізде екі З, бір З класалам, жақсы ма? Жігіттің жолы, ұлы жол, Н. Ласковый слово. Нәзігім. Нәзігім, бір қадам. Керемет, нәзігім, нәзігімге барып қайтайын. Л. Егер лыға сөз таппасаң, кухняның посуданы оны айта бер. Ләззәттім. Ләззәттім? Ләззәт, конечно, үйренгенеге ләззәт болады. Что? О! Оға қалай бір сөз бар екен? Ұрпақ сыйлаушы. Қалай? Ұрпақ сыйлаушы. А, ұрпақ сыйлау! Молодец! Қазақ демократиясы көтеретін сенің ғой баяғыда бір елеміз ба? Керек ұрпақ сыйлаушын дейтін екен. Әлемім. Әдемім. Әдемім есі ғой сен. Айнаға қарап жүрсең арасында. Сен шоп болғансың ғой кәдімгі. Рахатым. Онсам сынай. Рахатым. Рахатым. Біреуі дәзіретін дейді, біреуі рахатым немене боласын. З. Заботливый. Заботливый, конечно, он заботливый. Мынау бар ғой, сен айтқан әрбір сөзге шоқ болып отыр қазір, ә? Естімеген ол. Л. А, жоқ, л. Ләззат. Ләззат, басқа айтып қойды уже. Ласковый. Ласковый, конечно, ласковый, молодец. Тоже айба? Ля, а. Азаматым. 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 Адамзат патырақ атты басыңа, тек жетеуінші деп айтсың. Амортизатором. А, а, да, есть такое. Есть такое, есть, конечно. Да? Имеет право амортизатор, конечно. Вне амортизатором еще. Что, молодец. Таттым. Таттым? Дұрыс, таттык. Сен таттык кенсу ба, месе соленый шығады десе. Ламма. Наконечником. Наконечником. Маңдайынан бір сөйт қойшы дәреге. Шапалақ қайда! Молодец. Қоңсыз? Қоңсыз? Бұл қоң тегізу керек. Есіміңдім? Кенже. Кенже. Тұра тұр. Есіміңдім ән? Нұрсұлтан. Нұрсұлтан против Кенже. Ал ендеше қошемет, құрмет, маэстро музыка кетті! Бұла, кенже күнігін тұрақты сүйреп жүрген жігіт қойды ма? Жаңа кетіп маған кісілерге подарксын беріп атсың ба? Нұрсұлтан, молодец, намысқа тұрыстың, Алла разы болсын, красавчик. Асхат против кенже, раз, два, три! Давай, давай! Ой, молодец!
Асхат. Мә, красавчик, Асхат. Кенже, сен мақсы сүйліп кетесің, мағыз. Кімен есіміңіз? Нұрлан. Нұрлан против Кенже. Тартпаңдыр, тартпаңдыр. Нұрлан против Кенже. Кішкене алыс, алыс тұрсаңшы. Тағы бір пятый, можна? Ты тоже, кішкене. Алыс, о, вот правильно. Нұреке, Нұреке, мен сізге ештеңе дей алмайым. Өйткені уверенмін. Кенже, аталарым шақырмаш, аталарым. Ал, раз, два, три! Рахмет, поколение енді түсінігі ғылы. Қол күрес болады ол. А, қол, е, қол күрес болады, қаша өлпі деді ғой бұл. Нұрекеге шапалақ! Молодец. Подарксын бер, бер. Жолдасына да бер. А, дұрыс па, бір семьяға бір подарк ма? Кенжеге екеуін берші. Кенжеге екеуін бер. Кенже, молодец. Алшы сен үшін.